superhealthythai.com presents. Welcome to the 7th bonus workshop lesson of the Learningthai podcast premium course. In this lesson you will learn about classifiers that did not fit in any other categories. Classifier for royal families. พระองค์ พระองค์ Classifier for pagodas or Buddha statues. องค์ องค์ Classifier for monks, novices or nuns. รูป รูป Classifier for giants, ghosts or hermits. ตน ตน Classifier for person. คน คน Classifier for tables, chairs or dolls. ตัว ตัว Classifier for shirts, skirts or pants. ตัว ตัว Classifier for guitars, speakers or microphones. ตัว ตัว Classifier for rainbows. ตัว ตัว Classifier for elephants. เชือก เชือก Classifier for wild elephants. ตัว ตัว Classifier for flutes. เรา เรา Classifier for watches. เรือน เรือน Classifier for novels, tales, movies or stories. เรื่อง เรื่อง Classifier for books or notebooks. เล่ม เล่ม Classifier for scissors. เล่ม เล่ม Classifier for knives, axes, swords or needles. เล่ม เล่ม Classifier for candles. เล่ม เล่ม Classifier for pens. ด้าม ด้าม Classifier for garlic cloves, onions or taro. หัว หัว Classifier for ginger, turmeric or galangal. หัว แง่ง Classifier for bullets that have been shot. นัด นัด Classifier for bullets that have not been shot. ลูก ลูก Classifier for accusations. กระทง กระทง Classifier for eggs. ฟอง ฟอง
Classify for clinics, restaurants, libraries, zoos, lakes, or deserts. แห่ง แห่ง Classify for hospitals, schools, or printing houses. โรง แห่ง Classify for threads or yarns. ใจ ใจ Classify for flowers, joss sticks, keys, or mushrooms. ดอก ดอก Classify for graves or bomb shelters. หลุม หลุม Classify for wheels. ล้อ ล้อ Classify for beehives or birds' nests. รัง รัง Classify for breast. เต้า เต้า Classify for hell. ขุม ขุม Classify for field or land. แปลง ผืน Classify for walls. ด้าน ด้าน Classify for matches. ก้าน ก้าน Classify for tree branches or ivories. กิ่ง กิ่ง Classify for corn or tamarind. ฝัก ฝัก Classify for bathtubs. อ่าง อ่าง Classify for small things. อัน อัน Thank you for watching. If you enjoyed the video, then give us a thumbs up and hit the subscribe button so you don't miss the next episode. We post new videos twice a week. See you in our next lesson.